Таиз сандык шобрет. Тани таӵе. Таиз сандык шобрет, тани. Тани таиз половик. Тани пыд улэ понны тазьы. Нина Петровалэн куиськон мылкыдыз мукетъёссэ но бурдъя. Та ужен кемалась ӧвӧл эшез Ольга Матвеева но вырыны кутскиз. Ымысь ыме, пельысь пеле кылыса, вужмем куиськон станок шедьтыса, сое тодмантэм выльдыны быгатӥз. Табере выжлёгетъёс гинэ уг, пальто но куно ендыре. Нина Даниловна кутскиз первый ветлыны, о. Куиськемед потэ-а, шуэ, мон шуисько, потэ. И сэре мон дышетскыны ветлӥ, да, полтора месяца центр ремеслае. Нина Петрова мукет ужлы но кутскон сётӥз. Та видеосуредъёсыз ми туэ гудырикошконлэн пумаз лэсьтӥм. Соку татчы арлыдоослы корка тупатыны кутскизы. Гурт шорын сылӥсь юрт вакчи дыр куспын туссэ воштӥз. Коньдонэн юрттӥзы ужбергатӥсьёс, озьы ик гуртоос дурбасьтӥзы. Ми тани пример возьматӥськом. Гуртазы медаз пуке, мед кутскозы. Ми выль моньяослы куке соку вожъяським вал, о, паймим со быдӟа юртэз, со одолели, о, и чисто асьсэос озьы но кариллям, соизэ но лэсьтэм, ми паймим. Табере милемлы мед паймозы ни. Ми туж ӧжыт дыр куспын сое лэсьтӥмы. Татчы тани изъёс ваем, сяська мерттылӥм, сомында, шуисько, сюлмысьтызы понэмын калыклэн та ветеранской организациын ужзы. И, конечно, адями учке но, о, шуо, кыӵе чебер та инты луэм. А тани та куашкам инты вал, чисто бурьянын, марым, пашмемын вал, шуом, о, ведь тани та здание но, а али сыӵе чебер татын. Коркалэн шор сюлмыз — гур, ӵапак сое лэсьтон арлыдоослэн лемлет малпанзы вал. Табере со котькуд пырись-потӥсез шунытэныз но, пӧраськемъёсын но шумпоттоз. Гурмы туж умой, прямо до того, что умой пыже. Табаньмы но, шаньгамы но, наверно, удалтоз. Ща, тӥни али асьтэос ик учке, учке, кыӵе чебер пыже. Ой-ой-ой-ой-ой. Ветеранъёслэн «Дэлет» ансамбльысьтызы усточиос кемалась асьсэлы сэрег висъян сярысь сюлмасько вал ни. Культурая юртазы интызы вал ке но, асьсэзы доразы кадь уг шӧдо вал. Табере татын асьсэос кузёос. Огинэ кариськыса пукеммы, вераськеммы мӧйыослэн ведь, оло мар но, асьсэлэн ведь шуг-секытъёссы но капчи, капчи мылкыд но вераськ, тани огазе пумиськиськом но, вераськиськомы кӧтӝожъёсмес но, шумпотонмес но, мыным туж кулэ кадь вал та юрт. Коркалэн кулэлыкез озьы ик шӧдӥськоз кезьытъёс вуэмен. Вӧзазы пиналъёс понна каток усьтӥськоз. Арлыдоос вуоно спортсменъёсты шунтон но куноятон сярысь но сюлмаськозы. Татьяна Трофимова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.